Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul 'allam, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa habibuhul akram. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watan wa nahdatal ulama fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina wa barakatihim fid daraini, amin. Babu ahkamir riba. Al-aslu fi tahrimihi qauluhu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, wa ahallallahul bai'a wa harramar riba. Wa akhzihimur riba wa qad nuhu 'an. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidaihi. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yang tiang hormati Bapak Kadis Dikpora Kabupaten Lombok Tengah, yang tiang hormati Bapak Kades beserta seluruh aparatur desa yang sempat hadir pada kegiatan pengajian Ramadan pada sore hari ini, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, mamiq-mamiq tiang, kakiq-kakiq tiang, sanak tiang, laki bini, singkatnya hadirin hadirat, shaimin shaimat, jamaah pengajian yang berbahagia. Mudah-mudahan pelungguh tidak bosan, wah, telu kali tiang niki. Kali yang ketiga mangkin niki, mudah-mudahan pelungguh tidak bosan serminang tiang doang tokol di kursi niki. Puji syukur tengiring panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, si sampun berpaica sehat, afiat, dan sempat, sehingga bian-bian niki tiang pelungguh sami bau hadir melaksanakan ibadah di atas ibadah. Tentunya harapan kita semua, mudah-mudahan seluruh ibadah paket Ramadan kita dari awal sampai akhir nanti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari simpenan, jari pecelengan pelungguh sami, saq yaq tedait eraq suahan tepindah lengan dunia niki tipaq alam barzah dan alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tengiring aturang tipaq junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikutan kita yang paling sempurna, toladan kita yang paling ditoladani, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan eraq leq jelo kiamat selapuq tiang pelungguh sami teican syafaat beliau, adeq tetarik selamet leq dunia, selamet eraq leq akhirat. Amin ya rabbal alamin. Panitia telah mengatur kami semua, semua penceramah-penceramah Ramadan telah diberikan materi masing-masing. Adeq tendaq saling temain, adeq tendaq muter ino-ino doang. Lamun tendeq tebeng materi, bisa saja kita lepas sehingga apa yang kita sampaikan berulang. Walaupun dari segi nilai tidak akan mengurangi nilai pahala tengiring ngaji. Laguq di dalam kehidupan kita niki manik ulama, "Walladzi yajibu alaina an nartafi'ahu arba'atun." Di dalam irup tiang pelungguh sami niki, tewajibang siq agama tetep tingketang bilang jelo, bilang waktu empat hal. Karena tiang pelungguh sami temanikang ningketang, adeq ndaq muter-muter toq bengan doang. Ie ampoq tebeng materi berbeda-beda. Mudah-mudahan mangkin materi saq tican tiang siq panitia bau siq tiang bahas dan tuntas siq tiang bahas sesuai dengan keadaan dan kemampuan tiang. Mbe saq empat saq wajib tetingketang manik ulama? Pertama, al-ilmu. Wajib ne berombo ilmu, ndeq tekanggo puas siq saq wah temiliki. Ndeq tekanggo puas baruq temauq pengajian, sai-sai dateng ngaji leq bulan suci Ramadan, tiap melengkaq ie tebales siq Allah Taala maraq beleq pahalen dengan nunduk nungkiq sembahyang setaun. Ah, cukup wah jari isin pengajian, ndeq tulak ngaji malik. Nah, ndeq tekanggo puas. Jari saq pertame al-ilmu. Mangkin Ramadan bilang jelo tengaji. Jemaq dimin Sawal mudah-mudahan ndeq mbau bilang jelo, menen-menen due kali sejelo. Ndeq jaq bau due kali sejelo, menen-menen sekali sebulan. Nengiring dane kepala desa adeq saq ada tindak lanjut daripada pendidikan Ramadan. Sengaq Ramadan niki istilah ulama syahrut tarbawiyah, bulan diklat. Lamun basen Pak Kadis, bulan pelatihan. Kita dilatih selama 28 hari, mungkin ngaji tiap hari, barangkali besok setelah kita keluar dari Ramadan, 11 bulan berikutnya, sang ndeq tebau ngaji jangke 26 jelo, leq 11 bulan ke depan, menen-menen 11 kali dalam 11 bulan. Berarti satu kali dalam satu bulan. Ndeq jaq bau sekali sebulan, due kali. Mun due kali sebulan, 22 kali pengajian pun dateng malik bulan Ramadan. Sehingga ada kesinambungan. Ndeq saq maraq ruen taq pitiang papah pahale beleq toq tengaji, dimin wah sugul Ramadan jaq muq sepi. Ya, menen-menen. Ya. Kalau anggarannya besar, ya menen-menen bewet-bewet saq leq kantor teanggarang jari untuk pengajian sekali sebulan. Karena tiang jelerang jamaah pelungguh meq kades niki orang-orang ahlul ilmi semua niki. Orang-orang yang pencinta ilmu, pencinta pengajian, pencinta ibadah. Sehingga ndeq nuah, ndeq pol setiap tengaji, ya, leq taoq niki. Tempatnya strategis, jamaahnya sangat rame, pengajian juga berkualitas, insya Allah. Karena yang pelungguh undang tuan guru, tuan guru, tuan guru yang hebat-hebat, cuma tiang doang saq guru tuan. Nggih. Nah, niki saq satu, saq wajib tetingkatang bilang jelo, ya pun ndeq tekanggo puas ngaji. Yang kedua, wal imanu, kedua yang wajib kita tingkatkan keyakinan kita. Dengan adanya latihan Ramadan, adanya pengajian di bulan Ramadan, mudah-mudahan keyakinan tiang pelungguh sami beromboq. Mun iniq beromboq keyakinan, insya Allah beromboq ibadah. Mun tiniq beromboq ibadah, insya Allah tentram jiwa kita, aman tiang pelungguh sami di dalam kehidupan tiang pelungguh sami. Sengaq makhluk Allah niki araq empat tingkatan tejariang di atas dunia niki. Araq manik, ada makhluk Allah, ie solah doang pegaweanne, ndeq nuah salaq-salaq. Stabil, ndeq nuah turun, ndeq nuah taek, normal, standar. Sai niki? Malaekat. Mun malaekat jaq ndeq nuah lalo midang. Ndeq nuah lalo ngaji, malaekat cuma hadiri pengajian, sangat beliau senang. Malaikat-malaikat full di hadapan kita kalau kita ngaji. Siapa itu yang hadir? Malaikat-malaikatur rahmah. Malaikat saq linggiang tiang pelungguh sami oleh-oleh leman Deside Allah saq teparan aran kasih sayang. Anden tiaq serminang ruan hadir malaikat mun araq pengajian maraq niki, ndaraq langan tiang pelungguh sami yaq melinggih. Laguq untung malaikat beda alam, beda jenis bareng tiang pelungguh sami. Itu namanya la yazidu wa la yanqusu. Imannya tidak bertambah, tidak berkurang. Yang kedua, ada makhluk Allah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, imannya yazidu wa la yanqusu. Ia beromboq doang keyakinannya, ia beromboq doang keimanan dan ketakwaannya, ndeq niniq bekurang. Sai niki? Al-anbiya wal mursalun, para nabi-nabi dan rasul. Tujin siq Allah Ta'ala tamen kelor isiq empaq leq laut, bertambah keyakinannya kepada kebesaran Allah. Dia buktikan kebesaran Allah dengan ucapan, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Nabi Nuh alaihissalam diuji dengan tsunami, kiamat sugro, habis umatnya, anaknya, istrinya tenggelam. Menambah keyakinannya kepada kekuasaan dan kebesaran Allah yang mampu mengatur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yang ketiga, yang harus bertambah al-amal. Harus tetingketang aplikasi, ndeqn aplikasi HP. Aplikasi pembuktian amal ibadah leq dalem idup tiang pelungguh sami. Laeq saq ndeq teman ngaji, ndeq sembahyang sunat. Muq mangkin wah saq ngaji, beromboq ibadah siq sembahyang sunat. Itu namanya meningkat amalan. Laeq ngaji ente sekali sebulan, mangkin jaq bilang jelo, itu peningkatan ibadah namanya. Nah, jadi beromboq. Saq keempat, saq harus tetingketang al-akhlak. Sopan santun, adep. Berembe-rembe katas ilmu, laguq lamun te ndeq beradep, ndeq tehargain dengan lingsir, ndeq naraq hargen. Lamun te mele tehormatin siq dengan, tehormatin diriq te juluq oleh diri kita sendiri. Mun te mele bijen te terhormat, ite saq jari keluarge hormatin bijen te juluq. Ndaq bijen te jari tuan guru, kayun melet taden tehormatin siq dengan, laguq ite sebagai keluarge ndeq tehormatin anak te, semeton te, kakaq te, adeq te. Akhlak, sopan santun, adep paling tinggi. Ye empuq leq pelungguh sami, lamun kenti araq tuan guru ndeq emputi berakhlak, iye wah jari pembicaraan pelungguh. Demet jaq dengah tuan guru ne laguq lan. Ures tokol ndeq maiq rue. Nah, ini doang haq maraq niki. Nah, ye mawinan saq empat hal niki diwajibkan leq tiang pelungguh sami. Akhlak taden seleken tetoaq, seleken bagus, ndaq seleken tetoaq, seleken temejigar. Laeq waktun tebajang jaq solah, guntingan. Kelembin tesolah. Tipaq-tipaq tetao ber-HP wah jaq tetoaq, guntingang temaraq artis. Leq lempeng kiri kanan bersih, leq atas jaq belo, mantang bulung gendang jaran. Nah, niki bertentangan isiq akhlak. Waktun tebajang jaq kesolah bulun, wah saq lingsir jaq wah tebebeaq bulun te. Wah tejok ijo, araq saq bulu telu. Oleq kawan beaq, oleq kiri ijo, leq atas putih. Nah, silaq. Mbe saq mule leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iye wah. Bulu putih niki justru nasehat leq tiang pelungguh sami. Napi nasehat bulu putih niki? "Ista'iddi qad qaruba alaikal maut." Iye ongkat menasehat bulu putiq niki. Pade siap-siap, munah mulai putiq bulunde wah rapet kubur. Eru taq mati. Ya. Eru menurut catetan. Ya, sengaq ite wah bedoe jatah, laguq selapuqne bedoe tande. Tande dengan lapah araq, tande dengan besuh araq, tande dengan susah araq, tande dengan seneng araq. Likulli syai'in lahu ayatun tadullu ala annahul wahidu, manik ulama di dalam tafsir Sawi. Napi artine? Segale macem leq dunie niki ie bedoe doang tande. Ie tande Deside Allah Maha Satu, Maha Kuasa. Ya. Nah, niki saq perlu tetingkatang. Nah, mawinan niki mangkin tiang diberikan materi babur riba. Ini pembahasan berat niki. Apa aran riba? Ndeq rimba, riba. Riba niki barang haram. Apa artin riba? Barang lebih. Saq telebih-lebihang. Mun te tukah barang saq sejenis harus empade. Emas mun te betukahan harus empade. Mun ndeqne pade, riba. Mun te berutang harus tebayar pas maraq utang. Mun tebayar lebih, lamun tebejanji lebih, ie aran riba. Karena itu Allah mengatakan, "Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba." Allah Ta'ala halalangne jual beli, laguq haramangne riba. Nah, muraq-muraq tepahamang aran riba niki barang-barang haram, masih ndeq tekanggo daharang, ie aran barang riba. Apa sebab? Sehingga Nabi di dalam hadisnya mengatakan, "Lahmun nabata minal harami fannaru aula bih." Mun araq awak saq tetemein siq barang riba, barang haram, tedaharang barang haram, saq paling cocok yaq jari balesan eraq api neraka. Berat niki. Yang pun khusus leq dalem kitab fikih araq aran babur riba. Ya. Telebihang sopoq-sopoq barang, tebetukahan barang si pade, poq telebihang, lebihne niki aran riba. Teberutang 100, tegentiq 125, si selae niki lebih, ie aran riba. Paham pelungguh aran riba? Ha, nendeq tiang baca kitab niki, bek leot-leot pelungguh bareh. Nah, jari lamun tetukah barang si sejenis, ada namanya barang ribawi, barang-barang saq mengandung riba. Mbe termasuk araq due, naqidain dan mat'umat, siq teparan. Apa kenene naqidain? Kepeng, emas dan perak. Kedue, makanan-makanan pokok mengandung riba. Beras mengandung riba. Jagung mengandung riba. Nah, piran toq riba makanan-makanan niki? Lamun tetukah isiq sejenis, ampoqne bede ukuran. Lebihne niki ie aran riba. De betukahan beras, beras beru kance beras bengan. Kan ini ne betukah dengan sekoboq siq sekoboq setenge kanggo? Ndeng kanggo. Nah, sengaq pade ntan beras. Emas. Araq emas wah ngoneq kadu leq telinge, leq kentok. Melen gentiq siq model beru. Ndeng kanggo saq 2 gram niki tetukah siq 3 gram. Walaupun dengan sul. Jual e julu emas saq leq kentok niki, muq meli saq beru malik. Lamun tebetukahan pun ndeq pade ukuran jaq, lebih niki iaran riba. Paham pelungguh julu? Nah, iaran riba. Teberutang 100, bejanji. Pokok tebeng ke berutang jemaq ke genti 120. Tebeng berutang. Kanggo atau ndeq? Ndeq. Saq 20 apa aran? Riba. Oh. Iaran riba. Berembe nani teberutang, belakoq teberutang sejute. Ya, tepiaq modal bulan puase dagang es. Laguq ite liq dalem angen, mun naq beng kelaun isiq epen untuk saq berutang, mun naq beng ke sejute jemaq berutang, muni liq diriq, ndeq dengah siq dengan saq taoq berutang. Yaq ke benazar, yaq ke bayah sejuta satus. Benazar ni yaq romboq dengan 100, utang sejute. Pok jemaq nulakang sejuta satus, kanggo atau ndeq? Hah? Kanggo atau ndeq? Ha, araq saq kene kanggo araq ndeq. Lamun te ndeq wah bejanji jaq kanggo. Saq bejanji kance dengan toq saq berutang, ie toq te ndeq kanggo. Lamun te bejanji jaq lebih saq 100 niki jari riba. Laguq lamun ite tebayah syukur, jage syukur laloq tebeng berutang, mu berhasil tendah, serah kanggo niki. Atau tebenazar. Ya. Selame tebenazar liq hal-hal saq kanggo, jaq kanggo. Nah, ie langane dengan-dengan si mele mauq pahale. Fa in tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah. Lamun romboq dengan kegiatan-kegiatan sunat, semakin bagus. Sok kendak tepiaq jari perjanjian. Nah, niki berat. Laeq liq zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah jadi nabi dan rasul. Di saat itu dengan kenye kaloq demen saq aran judi, riba, rentenir, penganak kepeng, mule ie liq zaman Nabi laeq. Jari mangkin lamun araq dengan penganak kepeng, berarti ie turas dengan-dengan jahiliyah saq laeq-laeq. Dateng Nabi, dihapus. Yang sudah liwat bagiannya, ndeq kanggo ulang malik riba. Tinggalkan riba. Ya. Karena sudah di wa akhzihimur riba wa qad nuhu an. Laguq lamun ndeq mele tinggalang riba, diperangi oleh Rasul. Siq aran berat niki. Kembeq nampun berat laloq dengan riba jangke teperangin siq Rasul? Bahaya. Karena Nabi kita mengatakan, "La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidaihi." Manik Nabi, Allah akan melaknat dengan-dengan si kelor riba, si beng dengan kelorang riba, si tukang catet, si tukang jari saksi, hum sawa, pade ntan mauq dose bareng-bareng. Ya. Bejanji kance batur, catetang keno berutang jemaq 100 utang yang begenti 50, side tukang catet, jemaq side tukang tagih. Saq tukang catet, pade dose. Saq tukang kelor, pade mauq. Saq tukang tagih, pade mauq. Saq berebeng, pade. Saq nyaur, pade. Selapuq kerja sama. Ye aran niki dosa masal. Base mangkin. Dosa yang bersama-sama. Nah, jari beras kance beras, tetukah jagung kance jagung. Nah, termasuk sie. Sie ndeq tekanggo berutang sie. Aneh, aneh. Karena sie termasuk barang ribawi. Mun te berutang sie riba. Sarian tengende. Nah. Jelas di dalam hadis dijelaskan itu. Emas dengan emas, garam dengan garam harus sama. Mun te betukahan harus nepede dan konten, ndeq tekanggo kredit. Termasuk emas ndeq tekanggo ngeridit, mangkin ie doang saq lagu laloq. Nah, silaq. Laun pelungguh buka leq bab riba. Cuma mangkin apa alasannya penggadaian juga memberikan orang kredit, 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 ya. Kalau mun tetulak ojok pekih jaq, emas ndeq kanggo tekredit. Harus lamun emas konten, mun te betukahan harus sama, ndeq kanggo beda ukuran. Timaq jaq lenge kance beru. Bahkan mangkin contohang leq niki, dengan tukah emas, emas beru kance emas ngoneq. Mun beda ukuranne, riba. Baluq tetukah siq 10. Sengkangne 10 gram atau teken 10 gram, wah laeq laloq meleng genti, tukah siq baluq gram. Laguq model beru, saq 2 gram niki riba. Ndeq kanggo. Jual juluq gelang niki, ampoq pelungguh beli, mau beli 2 gram, mau beli 10 gram, 15 gram, silaq. Nindeq betukah. Yah, laguq ngansul. Angkat timaq saq ngansul. Kebaikan dalam Islam tidak diukur dengan perasaan, tidak diukur dengan hati. Kata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala an, "Al-husnu ma hassanahu syar'u, wal qubhu ma qabbahahu syar'u." Paham artinya, Bu? Paham? Tiang artiang? Al-husnu ma hassanahu syar'u. Saq aran kebagusan, nepi siq teparan bagus isiq agama. Agama jadi ukuran. Silaq lamun perasaan jaq lah, baluq tetukah 10, ya, hebat. Demen. Ternyata yang dua itu menurut agama jelek. Karena itu, kebagusan diukur oleh agama. Mbe saq paran bagus siq agama, ie wah niki bagus. Mbe saq paran lenge siq agama, ie wah lenge. Nah, mangkin tiang pelungguh ndeq tetao bace kitab. YouTube doang ndeq tetao buka. Saq toaq-toaq. Berembe entan tiaq tao kebagusan. Ie no ampoq tepedatengang tuan guru. Ie ampoq pelungguh tepedatengang ulama-ulama, taoq pelungguh pirengang pengajian, adeq tewikan mbe saq solah, mbe saq lenge. Nah, ie niki. Oh, lamun dalem perasaan jaq, ya, saq reden laguq dengan saq epeh. Dengan saq berutang reden tutang emas nendah, piran-piran debayah mun side jaq sedu pun. Ndeq persoalan sedu ndeq sedu, ndeq persoalan demen ndeq demen, persoalan agama jadi ukuran. Ampure yang seagung-agungnya, dengan mangkin gaweq beselingkuh, pade rede. Kanggo atau ndeq? Lamun taq ngukur rede pade rede, jaq paling demen dengan beselingkuh. Ya. Ya, nie rede, ite rede endah unin. Iya, laguq Allah Taala ndeq rede. Nah, araq saq illa an takuna tijaratin an taradin minhuma. Lamun tebelanje jual beli jaq tanjurang tadeq pembeli rede, penjual rede. Ndaq tepaksa dengan. Yaq tebeli kelambi lebaran. Saq bedagang melen 50, ite melen te-45 doang. Mut lepas kepeng, tenggaq kepeng, put jauq barang dengan, put nyunjun. Ndeq kanggo niki. Ie aran memaksa. Ndeq tekanggo paksa dengan. Al-Quran mengatakan, "Illa an takuna tijaratan an taradin minkum." kecuali usaha jual beli saq laksanaang te pade rede. Pembeli untung, penjual untung. Berembe entan te untung pembeli? Mauq tebekelembi, kalah beli menang pakeq. Beridap jaq mahlan siq tembeli sekediq, laguq betaun-taun tekadu. Kepeng saq siq tebeli kelambi niki mun taq kadu beli makanan, apalagi wakil bupati dateng sejelo bih niki. Timaq ndeq kelor siq bupati laguq ndeq semel, sugulang terong doang kance komar. Nah, menolah di dalam agama. Jadi kita tidak mengukur. Nah, ya ampoqne lamun taq ukur isiq akal jaq, ie ampoq demen dengan menganak. Anak kepeng mule 100. Beromboq jari karo belah. Ndeq bau tebayah karo belah, beromboq malik, ngoneq-ngoneq beleqan anak siq inaqan. Munah beleqan anak siq inaq ngoneq-ngoneq searan kepeng, munah bedoe anak, ie bedoe bei. Munah bedoe bei, ie bedoe baloq. Munah dateng baloq jaq beleqan, wah baloq siq inaqan. Ya ampoq dengan berutang 50, bale siq nyaur. Kemben? Telat sebulan beromboq, telat setahun beromboq, ngoneq-ngoneq bih. Mbe beleqan pahalen tebeng dengan berutang siq tebesedekah, Bu? Mbe beleqan? Mun tepete pahale, beleqan pahalen tebeng dengan berutang isiq tebesedekah. Bab berutang juluq niki, ndeq teman bahas dengan saq tao berutang kance ndeq tao berutang. Kembeq nampun beleqan pahalen tebeng dengan berutang, sengaq dengan berutang niki ie tetu-tetu butuh. Ampoq jangke semel belakoq berutang siq butuh. Ampoq tican seneng saq tebeng berutang niki nilainya tinggi. Lamun tebesedekah ojok dengan, belum tentu ape saq siq tebeng dengan niki cocok leq diriq. Siq tebeng dengan kelambi lebaran, mahel siq tebeli, ternyate kentot. Beru laguq kentot, ndeq semel kadu. Nah, ya ampun, beleqan pahale dengan dari sisi laguq leq dengan saq tao berutang. Mbe kenen tao berutang, mele nyaur. Lamun saq ndeq tao berutang jaq, tao berutang doang ndeq mele nyaur. Dimin tetagih silih. Tumbeng saq utange baruq seminggu nie doang siq tagih. Nie bejanji telu jelo. Bejanji telu jelo doang dimin sebulan pun tetagih. Ie ngeremonan. Nah, ie aran dengan ndeq tao berutang, ndeq tao bersyukur jok Allah Taala. Nah, jari mun sie sarian tengendeng nendeq berutang. Lamun daraq laloq sie gotoq, sie lembut ngendeng, wah deket bale juluq. Jemaq nie ngendeng jok ite. Beda care, beda hukum. Mangkin minyak goreng kenyeken taek kejin. Nggih. Mangkin sekilo tumpah teliq sigon wah tegoreng pisang goreng. Engkah saq goreng pisang goreng, muteriq tain tikus sekeq tipaq to minyak saq sekilo. Suci atau najis? Kanggon tejual atau ndeq? Ndeq. Sengaq syarat barang saq tejual harus suci. Berembe entan tadeq temauq kepeng, siq kepeng saq siq minyak saq najis niki. Oh, selengebeng entan. Ne kebeng de minyak sekilo, ne kebeng de kepeng 50. Ne selengebeng. Ite beng dengan kepeng, nie beng te minyak kanggo. Kanggo tebeli basong najis. Najis basong, ndeq kanggo beli basong. Basong atau anjing? Silaq, ndeq tao besalus basong niki. Ya. Ndeq kanggo beli basong. Berembe entan tadeq temauq kepeng. Beng dengan basong, ite tebeng kepeng. Seling beng. Itu namanya bai'ul mu'atat dalam Islam. Atau naqlul yad, pindah kepemilikan. Islam niki hukum. Hukum itu suara. Yang mpok dengan separuh, apa sih, kan hanya sekedar ucapan selamat hari Natal, hanya ucapan. Ngeremeh-remehan. MUI berpendapat memutuskan orang Islam tidak boleh mengucapkan selamat Natal. Mau batur-batur bajang, apa sih, hanya sekedar ucapan. Ndeq ninget ampoq tejari dengan Islam ucapan. Mun te ndeqman baca syahadat ndeq nesah Islam te. Mun ndeq teman kena ku terima nikahne ndeq nesah jari seninaq. Ucapan. Dimin tekena ku beseang kance kamu jatuh suara. Timaq natin tekena ndeq kebeseang laguq mulut mengatakan cerai, sat cerai. Ah, ya ampun ndeq tekanggo kena, aro masih jaq sekedar suara doang. Sekedar unin. Nah, mun batur bajang asbun, asal bunyi. Nah, ndeq bau niki. Iya pun ndeq naraq atasan isiq tengah ngaji. Iya mpok tetaoq salaq kance kena. Iya mpok ne Quran teturunang ayat-ayat awal itu adalah ayat pendidikan. Sengaq tebebace, tebedengah, tepirengang, tesaksiang, iya langan beromboq ilmu. Munah beromboq ilmu, yakin. Mun tiah yakin, geger tegaweq kebagusan. Lamun tuah geger gaweq kebagusan, insya Allah bagus tingkah laku akhlak tiang pelungguh sami. Nah, niki yang berkaitan, termasuk emas, kepeng, mun tebetukah kepeng, harus empede, ndeq tekanggo 100 tukah siq karo belah. Pada kepeng kan? Nah. Makanan, pada makanan, saq tetimbang harus empede isiq timbangan, lamun kedu bilangan pada ukuran kedu ukuran. Ya. Lamun ndeq makanan jaq sempi tetukah siq beras silaq. Bembeq tetukah siq sempi. Sempi sekeq tetukah siq bembeq 15 kanggo. Manuk lime tetukah isiq sekintal beras silaq. Laguq ndaq tetukah beras kance beras, bede ukuran. Lamun tembeli jaq silaq, tebeli beras sekintal ji sejute kanggo, 300 kanggo, 400 kanggo. Laguq niki si yang sejenis niki. Nah, oleh karena itu, barang riba niki araq empat macem. Araq ulama kelompokangne jari telu, laguq adeq saq rinci silaq tepiaq jari empat wah. Araq aran riba fadli. Araq aran riba qardi. Araq aran riba yadi. Araq aran riba nasai. Apa kenene riba fadli? Dengan-dengan saq tukah barang sejenis berbeda ukuran. Beras sekintal tetukah isiq sekintal 5 kilo. Saq 5 kilo niki aran riba fadli, karena kita lebihkan. Riba yang disebabkan karena melebihkan ukuran. Nah, tukah kepeng, 100 detukah, sengaq saq kepeng baru, beni detukah saq 100.000 isiq 125, pokok demok kepeng baru. Kanggo atau ndeq? Ndeq, karena pada-pada kepeng. Logam tetukah siq kertas, kanggo lueqan logam kance kertas? Ndeq kanggo, mun beratan jaq kanggo. Sengaq logam ye beratan siq kertas. Lamun engke jaq harus pada. Sengaq pada-pada tang kepeng. Belembe mun dolar kance rupiah jaq, wah, pada lain niki. Nggih. Pada lain negara, lain jenis, lain anu. Lamun rupiah niki jaq pada-pada entane jenisnya sama, ukurannya sama. Nah, mun telebihang, mun tebetukah barang saq pade, ampoq telebihang, lebihne niki iaran riba fadli. Sengaq saq ngelebihang. Kedue araq-aran riba qardi. Riba tesebapang isiq utang. Dengan lebih siq mbayah utang, ie aran riba qardi. Nah, berutang. Ampoqne ape aran lebihah. 100 utang tegentiq 100 selae. Saq selae niki aran qardi. Pade entangan lebihang laguq araq saq betukahan, araq saq berutang. Ie ampoq ulama pesopoqne ie aran riba qardi dan fadli, sama-sama riba fadli. Nah, timaq tepesopoq laguq tao asal. Lamun telebih siq tenyaur, ie aran riba qardi. Qardi artine utang. Fadli lebih. Nah, tebetukahan barang kadu ukuran saq berbeda. Ite ngurangin atau ite ngelebihin? Ite ngurangi berarti dengan ngelebihin. Ite ngelebihin berarti dengan ngurangin. Ndeq pade, ie aran riba fadli. Lebihnya itu menjadikan dia kotor, selapuq noh kotor jari. Maraq ibarat harte, sendeqman tejekatang kotor selapuq. Dimin tesugulang jekat, suci selapuq. Nah, ie ampoq sampunang pelungguh berat-berat laloq bejekat. Sengaq jekat niki sebagai pembersih, jari bekelin, jari sabun. Nah, niki. Kemudian yang ketiga ada namanya riba nasiah, nasai. Riba apabila tetelat bebayah berombo utang. Ie aran riba nasiah. Riba gara-gara tetelat bebayah. Karena dengan bejanji jemaq jelo Jumat, insyaallah katung. Dateng jelo Jumat, ndeq dateng. Jangke Jumat muri. Kanggo de, timaq jaq Jumat muri laguq beromboq, muni. Nah, beromboq utang. Mule 100, gara-gara tetelat bebayah, beromboq jari 110. Malik beromboq 2 minggu, beromboq 10, wah taq 120. Ngoneq-ngoneq demi setaun jemaq beleq anoh peromboq siq pokoqan. Nah, apa sebabnya tidak boleh? Rupanya kita membantu, tapi kita mencekek. Islam melarang kita bersenang-senang di atas penderitaan orang lain. Ndeq tekanggo seneng. Ie ampoq lamun araq dengan mauq musibah, tanjurang tedateng bareng-bareng nerimaq saq aran musibah. Araq keluarge mauq kepaten, mauq ape, sengkala baya idup, tepade saling jangoq, saling pete. Napi sebab Nabinte bemanik, "Man azza musaban falahu mislu ajrih." Sai-sai dateng jangoq batur kenyeke susah, pade beleq pahalen dengan saq dateng kance dengan saq mauq musibah musabah. Beleq pahalen. Mut jangoq dengan susah kenyeke sakit keluarge, poq telalo bejangoq. Tokol teliq samping dengan saq sakit niki, tampun dose salaq sementare tetu liq deket dengan sakit niki. Ie ampoq tanjurang tunas doe liq dengan sakit. Apalagi bulan Ramadan, ampoqn sakit. Tanjurang tu, bebukaq lawang langit lamun dengan sakit bedoe. Ie ampoq lamun tedateng jok dengan susah, ndaq tepesusah dengan malik. Misal pelungguh bedoe ilmu, demi dedateng liq dengan sakit, wikan pelungguh pecudit ndeq dengan saq sakit. Ndaq bae pelungguh dateng liq dengan sakit, muq pelungguh bebaos tipaq keluarge, "Sampunang debilin mangkin jaq pecurun wayah. Pilih laun pilih jemaq," muni. Ie aran tepesusah dengan susah. Ndeq tekanggo. Justru orang susah kita disuruh menghibur. Ie ampoq suruq dateng bejangoq, mudah-mudahan terus sehat semeton. Walaupun hati kita beruem pecu, laguq nendeq tekene lah. Pecu ruan semeton inget-inget deh, pilih jemaq, pilih suleq ne. Ndeq tekanggo. Berarti tepesusah dengan kenyeke susah. Frustrasin laun dengan. Gara-gara frustasi payu saq mule ndeq sugul jari sugul. Nah, sarian te beng pengharapan. Aduh, insyaallah meniruan jaq semeton sang laun jemaq mudah-mudahan sehat wah insyaallah. Walaupun bareh made jaq rue. Laguq ndaq sampai kena ni ndeq tebilin tie jaq. Pilih bareh. Bayu dengan saq nunggu ndeq bani jok pawo. Milun sakit dengan saq nunggu jari. Nah, yang pok tebalaq ndeq kanggo pesusah dengan susah. Nah, niki saq ketelu. Saq keempat araq aran riba iyad. Riba tangan. Kembe pun kena riba tangan, ite belanje leq dengan, nyerang telepas kepeng, pok tejauq barang dengan, ndeq teman akad, wah taq tenyedi bilin. Nah. Nek kepeng ke, uning pun jauq barang dengan lalu nyedi. Den care man saq kena serah terima. Ku beli barang side harga sekene. Pire macem akad, Bu? Berembe entan akad dalam jual beli. Araq aran akad lisan, suare kadun. Nah, araq akad tulisan, tebeli bangket, beli ape, surat. Surat niki termasuk MOU atau surat jual beli, termasuk akad kitabah. Ya. Araq aran akad isyarat, dengan saq ndeq tao ngeraos, dengan saq ndeq tao beruni, cukup nuah anden taq. Jari isyarat. Maraq misal dengan merariq. Jari isyarat. Tekawin dengan jakoq. Nah, isyarat. Jual beli endah mantan jamaah haji lalo jok Mekah belanje. Saq bejual base Arab, saq leman Janapria base T. Payu isyarat kadun. Nah, kadu meni doang entan teseling regaq. Arane te base Arab. Nah, tiang jaq kaparo bejorak-jorak tekance dengan-dengan niki. Tuh. Maka de tao basen tiang, kambruq tiang dengah pelinggih. Nah, laguq kan girang tebededet karena guru-guru ente banyak tematan Mekah. Ya, tao noh sekediq-kediq sekedar ya ngeregaq jaq ndeq saq poloq laloq siq dengah. Nah, mun jaq dengan Mekah mun tetao lawan murah, mun ndeq tao lawan seleke mahel. Nah, sarian telawan bejorak-jorak, tiang jaq tang bejorak-jorak doang lawan. Nah, wah saq cerita, mbe to desi, mbe to de begawean semeton. Oh, tiang dateng haji doang. Yuk kan de tao base T, kan side lawan tiang beruq milut noh turut side kan side dengah. Laun den sedu separo, beruq cerita, oh guru-guru tiang tamatan Mekah semua. Jari ye tok tiang bedengah-dengah, beruq sedu. Nah. Nah, niki lagi lamun tebelanje ndaq girang lepas kepeng bait barang dengan pun nyedi. Kanggo tejaq ejin mun jang telepas-lepas. Nah, ketelu araq aran baiul ato, jual beli saling kasih. Nah, mungkin dengan dagang pentol, kan tidak mungkin ya akad beli pentol 1000, saya beli pentol 1000, burung nak agiang dengan saq lain. Nah, biasa mun pentol jaq lepas 1000, tebeng setunjuk. Lepas kepeng sekeq, bait jajan dengan sekeq. Biasa wah saq ringan-ringan niki maraq kanak-kanak niki. Kan lamun secara hukum kanak kodeq ndeq kanggo belanje, ndeq nesah. Tetapi karena ada namanya baiul mu'atot saling kasih, ye langan kanggo. Nah, saling ngebeng jari. Nah, ni kepeng, bait jajan dengan. Silaq lamun nak selapuq taq akad kencen 50 beli pentol. Lelah nendah ya, dengan ya kena tiang jual pentol 1000, tiang beli pentol 1000. Nah, laguq lamun tebeli sampi jaq ndeq kanggo menontan. Ni kepeng ke ni sampi empuk tule. Nah, harus taq akad. Sengaq baiul mu'atot niki barang-barang saq ndeq berharga, saq murah-murah. Lamun saq menyangkut tentang bangket jaq ndaq bae. Saq menyangkut beleq-beleq jaq ndaq. Di zaman mangkin anu ceket doang dengan. Mun ndeq naraq bukti, iniq telang, saq araq iniq telang, apalagi saq ndeq araq. Nah, itulah sebabnya napi-napi tegawe harus tetulak ojok tuntunan agama.